Pora prawdów o życiu. Mam festelnie rod roztomajte wschodnie łosprawki, rozważania o życiu i o tym wszystkim, co jest naokoło człowieka bez całkie jego żywobycie. Dopiero co rącz wlozmi w grace fajnisty kąsek genau o życiu, o prawdach, które nim reskurują i o tym, jak nie być naisto ham krojcem, ganz einfach, jak żyć. Miarkuj człowieku, że to, co teraz wydarzył, to nie są żadne ci tam głupoty. Jedyne ludzie, które mają zacno i użytnio dusza, poradzą się to razinku wożyć. Jeśli jeżeś tego pewny, napocznij człowieku słuchanie. Jest ci to indyjską opowieść, którą wysznupo w internecie. Wiecie, mój przyjaciel otwarł szuflada we komodzie swojej babeczki, wyjmnął z niej taki maluśki paksklik, owinięty przekownisty biały pak. Odwinął papier i oboczył piękny, jedwabny komplet garnitury, takiego ci babskiego prodła, garnirowanego szpickami i sztykerajami. Lajstła się go, kiedy byliśmy pierwszy raz we Wiedniu, jakieś 10-11 lat temu nazad i nigdy tego nie oblakła Nasia. Trzymała ci to na jakąś specjalną okazję, specjalną przyleżytość. Dobra, rządzi dalszy ten mój przyjaciel. Tak się miarkuje, co te roski to już naisto będzie odpowiednią przyleżytość. Zbliżył się ku Zofie, położył te prodło, ta garnitura, kole rzeczy w wekierę miała być ta jego babeczka obleczona na swój głośny pogrzeb. Poradnisko, że zmarła. Obrócił się ku mnie i powiedział: nigdy, człowieku, nie trzymaj niczego na specjalne przyleżytości. Każdy dzień twojego życia jest ci taką szczególną, specjalną przyleżytością. Nasze przyleżytości już minęli i nie werci się odstawiać wszystkiego na juzać. Wiecie, nigdy naisto nie przepomna, jak te jego słowecka blank na nice przemienili całkie moje życie. Razinku było to w ten czas, kiedy rychtowałeś się na ta moja operacja bypassu we ojcu u profesora Bosia. Teraz czytam części roztomajte książki, a blank mieni sprzątam i omiatam swoje pomieszkanie. Siodał na wysiodce, welał jej podziwią panoramę ogrodu, blank bez wymiarkowania sprawki. Nie marnia czasu na wysznupowanie hebzi i lebiodów. Poświęcą też więcej czasu familii i kamratów. I nie jeżech tym ci modernym pracocholikiem. Spomiarkowałeś, że życie dało nam doświadczenia blank nie po to, co by je można przeżyć, ale na to, co by z nich korzystać i radować się, a nie próbować jej trzymać, ścierpieć. Nie przechowuję też niczego i nie odkładam niczego na juzać. Każdy dzień używam najlepszejszy tafel serwis do obiadu, do wieczerzy. Szlukam się najlepszejszy koniak i whisky, jakie my ostali ze blandownych czasów, ze krystalowych sztamperlików i szklonecy. Kejno mi się ubzdo, oblykom najlepszejszy ancuk białchemda i szlips, co by w nim pójść, na ten przykład do supermarketu. Ja już naisto nie rychtuję, nie waża, nie noszłego, nie każdodniowego jodła, jedynie na srogi fajer, na srogo parada. Ja robię to, kiedy ino mam na to szkrapka. Wiecie, a z druki takie, kiedyś to zrobię, rozczasu, następnym razem. Blank już wykreśliłeś ze mojego dykcjonarza, jeśli nie zaszkodzi robić jakiś rzeczy teroski, to na kiego dioska doczkać z tym? Jeśli się coś werci obejrzeć, usłyszeć albo przeżyć, to ja chcę naisto to obejrzeć, usłyszeć i przeżyć zaroski i teroski. Nie miarkuję, co zrobiłaby babeczka tego mojego przyjaciela, tej by wiedziała i że następnego dnia już nie będzie żyła. Tak się miarkuje, co zadringałaby do swoich familiantów, najbliższych przyjacieli, a można też i do mniejszych znajomków. Zatelefonowałaby, co by odprosić za stare swady, spirki i przykrości.
Chciałbym miarkować, i że poszłaby do chińskiego restaurantu, do tego jej umiłowanego szynku. Są takie małe, niezrobione zachy, które by mi doskwierali, kiedybych już miał świadomość, że zostało mi no mało wiele godzin, co moje godziny są już tam kajsi na wierzchu porachowane. Nie do wydzierżenia, bo nie łoboczyłbych już moich przyjacieli, których zamierzałem nawiedzić na isto rozczasu. Doskwiernie bez to, że pewnikiem nie naszkryflałbych wielu listeczków morskich briefów, które na isto, na zichę chciałem napisać rozczasu. Doskwierny westelnie Jankorny, bo nie zdążyłbych powiedzieć moim wszystkim familiantom, jak ja im wesprzaja. Już od zaroska i od teroska staram się niczego nie unieskorzać, przeczkać, ani też nie wstrzymywać niczego, co mogłoby ci mnie wkludzić we dobro launa, dać grunt do radości i śmiechu. Teroski uzdołek se blank nie sztaplować, nie przechowywać na specjalne okazje niczego, co dopełniłoby ci moje życie uciechą i szczęściem. Każdego dniożka godą se, i że ten razinku dzień jest naisto niepotkany, nie każdy dniowy. Każdy dzień, każda godzina, każda minutka jest ci tak po prawdzie niepotkaną. Jeśli jesteś tak zajmany i że nie możesz poświęcić bali i paru minutek na wysłuchanie tej geschichty i powiedziałeś se, co zrobisz to za jakiś tam czas, kejsi, to znaczy, że tak po prawdzie szczęści jest furt od ciebie i nie mogę nigdy do ciebie nie przyjdzie. Ta tantra, według mądroków tantra, w której prawdziwe znaczenie straciło się kajsi we otchłoni wieków, znaczy taki szto w życiu i wandluje się od sanskryckich słóweczek tanatoi trajati. Ta tantra przykludziła się sam ze Indiów i bez względu, jeśli jesteś przesądny albo nie, znajdź tela chwilę na jej wysłuchanie. Bo zawiera wesia bardzo przydajny myślunek dla duszy. A kieby tak naisto, byłbyś festnie zatyrany i medykowałbyś, kejsi kto zrobia, kejsi kto posłuchał. Pamiętaj, człowieku, i że ten dzień mogę się odbyć jeszcze bardziej, albo blank nigdy nie nastać. Ta tantra ma też mocka taki wskazówek na życie. No i tak, dowej człowieku ludziom więcej niż mogliby się odcia spodziewać i rób to ze uciechą. Naucz się na pamięć twoich umiłowanych sztrofek i nie bierz we wszystko, co usłyszysz. Nie wydawaj wszystkiego, co masz i nie śpij tyle, wiele byś miał rod. Godaj człowieku przaja ci i no w ten czas, kie jest to naisto prawda. A kie zaś prawisz komu przykro mi, zazirej drugiemu człowiekowi do łódź. Uwierz też do ostatka we przonie od pierwszego wejścia. Pamiętaj to se, co już skorzy godą i że styknie na wszystko ino chwilka. Ku temu nigdy nie użynej się, nie roblaci ześników i blędzenia inszych ludzi. Mogesz też, chłopie, przecamś poniekiedy odnosić klęski, ale przeca bez loterii, ryzyka, nie będziesz żył pełnią życiu. Godej zawdy po lekutku, a miarkuj wartko. A kiedy ci ktoś zada pytanie, na które nie chcesz odpowiedzieć, uśmiechnij się i spytaj. A po jakiemu człowieku chcesz to się ode mnie dowiedzieć? Kiedy tyś coś ich we życiu, chłopie, przegrosz, nie zabocz tej pouczki, wyciąg z tego wniosek, szafnij to do kupy i na zicher pamiętaj o 3 takich goldowych reglach. O respekcie dla się, o respekcie i zocy dla inszych i jeszcze o srogiej odpowiedzialności za wszystko, co robisz. Ale też nie daj człowieku zwoli na to, co by nieisto spirka popsowała ważne kamractwo i kiedy ci się przytrafiło coś fest
łohybią, festejnie coś ich naważył, zaroski to wszystko napraw. Uśmiechnij się, kiedy odbierasz telefon, bo ten, kto do ciebie dzwoni zaroski, to genau usłyszy we twoim głosie. Skupluj się też ze babą opym, z którym możesz rodło sprawiać, bo kiedy już nadejdzie starość, ta umiejętność, kunszt o sprawianiu będą tymi najważniejszymi, najważniejszymi. Przetrw deczko czasu we samotności, ozewrzyj się na zmiany, ale blank nie pociepnij swoich majnągów. Bądź, pamiętaj, co milczenie jest po niekiedy najlepszejszą odpowiedzią. A czytaj więcej książek i naisto oglądaj menu telewizji. Żyj ku temu dobrze, naprawie i honorowo, nie szkodzi, kiedy już będzie starszejszy, kuknięcie do zadku, we przeszłość, pokorze ci wtedy, jakim knifem możesz radować się życiem tuplowanie. Miej też wiara we pombuczka, ale genau zabieraj auto i dźwierze do chałupy. Szczerzonego pombuczek wachuje, i naisto nie gracej ze żoleniem we przeszłości. Czytaj też zawdy między wierszoma i dziel się twoimi konszachtami z przyjacieloma, a to już będzie ci gwarantować nieśmiertelność. Ku temu jeszcze nie wiesz, babie, chopowi, który ci przy kusikowaniu zawiero ślepia. Raz do roka nawiedź miejsce, którego jeszcze nie znasz i pamiętaj, co takie niespełnienie śników i marzeniom było też kiedy tym łutym szczęściu. Najlepszy będzie, kiedy naumisz się tych wszystkich regli, co by nie skorzy, któroj z nich wrazi do pozlekli, osmoli. Jeszcze na słów ostatek. Chytaj pszonie miłość i jodło, ale bez przepadzitości. Nie być na nie pragliwy, nikiej Italio na gorkę nudle. Prawdy o życiu tuplikował Eugen Spnioków.